Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Sayyidina wa habibina wa nuri qulubina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad Abil Qasimil Amin al-mab'uthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sesangat abdina amul ja'aki seteja majlis keluarga Pondok Pesantren Nahdlatul Ta'limiyah ahussu bidzikri ajunan fadilatal mukarram wal mu'azzam Raden Kiai Haji Muslih Adnan ben seteja para keluarga Dewan Asatid wal Asatidzah sesangat abdina amul ja'aki tortoati semalar muka kasatejana parengna kesehatan sareng Allah. Sebelumnya namung apareng kabar nyu'unna doa barokana bagi beliau ke musleh semangken perpaan opname eneng rumah sakit Jember malar muka kiparengna kesehatan sareng Allah. Nas'alullahal azim rabbil arsyil azim wa yasfiyahu. Panjenengan doa bi tibi sebang tua aki beliau keng sebelum tua gula pakun munduda rutin sebelum doa kak dinto mesti buka kalaban sholawat ke Nabi Muhammad karena kullu du'ain muftatahun bis salati wassalami ala nabi Muhammadin la yuraddu. Doa atuwa sebuka tuwa nakalaban as-salawat ka Nabi Muhammad la yuraddu tak etolak tenduana. Saing kena ngireng usmau sentimin ben kak dinto cek sebaan karena makin ampun depak ke bulan Sya'ban sekak di bulan Sya'ban tabun Rasulullah minabi Rajab syahrullah bulan Allah bulan Sya'ban syahri tang bulan alasanai kocak tang bulan bulan Sya'ban etoronaki ayat enang dalam Al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna saing kena ejer-jer kalaban solawat bulan Sya'ban teti lebih tua na dua anak kaula ajunan minabi tak tertolak ke ngireng buka kalaban solawat kentian hegi sebelum nerosaki pengajian.
Nurul Mustafa, Nurul Mustafa, Nurul Mustafa, Nurul الأكوان حبيبي محمد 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 خير المرسلين نور نور المصطفى ملأ الأكوان ملأ حبيبي محمد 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 بشفاعة رسول الله وببركات أولياء الله وبسر أسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وأمدنا بأسراره وأنواره وبكم في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Nerosakina tetebuepon baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibtaghu ar-rif'ata 'inda Allah tahlumu 'amman jahila 'alaika wa tu'ti man haramaka. Ibtaghu nyari panjenengan sateja kaula ajunan sateja ar-rif'ata de kakamuljaan. Kita mencari kemuliaan, mencari kecunterongan, keantengan indallahi mungku ajunan epon Gusti Allah. Tebune Gusti Kancing Nabi, ayo kaula ajunan jangan terlalu ingin dipuji orang. Jangan mencari pujian, jangan mencari validasi sana ke sini. Jangan mencari pengakuan. Kalau ini nih gue yang paling hafal, ini nih gue yang paling tampan, ini nih saya yang paling alim, ini nih saya loh yang paling punya jabatan tinggi. Jangan, tebun Rasulullah tak kenging. Ayo satejana nyari kamuljaan kadin tomungku ajunane pon Gusti Allah. Kuncina de rumah aba se andi kemuliaan ya juna epon Gusti Allah. Karena terkadang aba mulja ya dan orang belum tentu mulja ya juna epon Gusti Allah.
Kita ini bisa menipu banyak orang. Sekarang surur ini bisa menipu banyak orang. Sururnya semurok semakin misal. Engkau bisa nipu adeng bedeng cak kembang ah. Bisa adeng bedeng. Korsokor maca tanpa pemahaman nggak ini. Adeng bedeng orang beun montoro tuli ngari ya anu ngari ya. Bisa suruh adeng bedeng. Lekadin to pada Rabu. Aba kadin to mulja ya juna orang belum tentu mulja ya juna pun Gusti Allah bahkan tebuna para ulama-ulama sufi. Terkadang akhir keodian kadin to pada Rabu. Kehidupan kita ini loh. Yang katanya orang arwah mati naro bagus. Mati na arwah ngak ria. Belum tentu deki ya junepon Gusti Allah. Bahkan terkadang teti parodi pun deki eneng tempat seksana Allah. Yang mantrian masalah mati kapi. Saingkan tu pun Rasulullah mayu nyari kemuliaan mungku ajunan pun Gusti Allah sekaligus Rasulullah memberikan tips eneng gak dinto. Apa ringi cara? Napa tu pun Rasulullah? Tahlumu amman jahila alaika wa tu'tiya man haramaka. Tahlumu nyapora antah panjenengan. Amman dek kau orang jahila benih segendeng nih kak. Setengkih selahnya lah alai kedek kasampian kan mangkan mau neneng Al-Quran eneng surah Al-A'raf minabi takaleb aiki ngara khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Kini kan tebuna Allah mun enang tafsir naga disa gula nika beda tafsir nang Ibnu Katsir. Nang Ibnu Katsir kadin to para Rabu. Ma hadza ya Jibril. Ini kan perintah perintah Allah dek ka Nabi Muhammad pakon ayo pelapang dek ke orangnya pora. Na bagi Allahun Halim. Pelemah lembut ke orang, pasekek pasopan ke orang. Andi napa istilah na bahasa na. Leburnya pora ke orang ni ke bahasa kerennya napa? Napa kicak ce, engkipun pokon leburnya pora ke orang. Saingkana perintah Allah nangat to pas tafsirin, beri tafsirkan to, nih kan. Ma hadza ya Jibril. Polani ke Jibril. Qala adabu pas Jibril. Innallaha amaraka an ta'fu amman zalamaka wa tu'tiya man haramaka wa tasila man qata'aka. Ini kata tafsir ayat kan to. Polani ke Jibril saya maksud Jibril. Pas adabu Jibril. Qala Jibril pas adabu innallaha amaraka an ta'fu amman zalamaka. Allah amarenta dek kepanjenengan Muhammad an ta'fu sopaje kotunya pora. Amman dek ke orang zalamak dolim kepanjenengan. Keng nika melarat lagi. Muncul saking contohna. Mbian mungkin ela salain bi kancana babaan marah. Salain bi kancana etobi. Mbian salah le ale salah tedung pengajian pas etobi bi kancana. Rakira mbian males apa nje? Males. Nih kak mun ke bagian sediri luar. Mbian sek tak to mana bentaan orangnya man. Perpan anteng. Pas romo bedo orang tinggi ke abe abentain abe lebet orang pas sampat dari betok. Kira embian pas senyum deh ya. Nyepor ke orang se sampat napa males seekotap bimbia. Kan males benih kan temun ko pagun males jadi
Cuma ni kata pun Rasulullah nyepur ni ke ber napa boleh nyepur si ngaruh lah. Mun ngaring laki bini meskipun gula kita gula oning teori-teori ngak kini ke sedikit. Wasari'u alladhina yunfikuna fis sarra'i wadh-dharra'i wal kadhimina al-ghayda wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul alladzina yunfikuna fis sarra'i wad-dharra'i wal kadhimina al-ghayda. Napa makna al-ghayda nika? Makna al-ghayda nika al-ghayd nika nahan atih dari terono kalau orang ghaid ban ghadab nika pada artena pada marah pada kikir keng mun ghadab nika ngak nikah embian esa lain bi orang misal esa leding ra tak kira mun bolan misal embian ela salain nabi orang na baboy embian pas kaki lah nyala tulunong dok nika nyaman nah ghadab keng mun ghaid conton ghaid nika ngak napa panjenengan po compon binina perpanya cam bian paskun karo ya Allah sapora tere patahan na abe tere patahan na nika ghaid nyaman kikir keng ngampet keng biasa na orang sepat ngampet nika efek sampingnya asam lambung karo kina punten oh tahan asam lambung diput lekadin to par keng nika gencer na lo boles na deki tak main-main dari Allah orang senahanan saenggana resep abeli pole kasi ada nih kan resep orang ni kemuntero tak tero males ada ke orang lain leburnya por ada ke orang lain resep Nabi Muhammad ni enggak nikah bila beda orang tengki ke abe maka abe tau le tengki ada ke orang jahat ke abe kita tidak boleh membahas kejahatan orang lain tersebut keng ni kan nabi ke nah nabi ini kan mun abu ela salain tak usahakeun ela salain keun eko caen keun eko caen karo ulah mak lakeng tak engak keng tak anu ke oreng mak engak keng tak butuh ke oreng keun eko caen abu letaknya maneng saengkeuna perbedaan mun Nabi Muhammad engki ngak nikah nabi selain beda nabi ni kan tore gula nyontoakeun iki nyontoakeun antara napa teh sikap cara menyikapi nabi dek ka para kaum mun Nabi Muhammad nika pantes benih pas pantes ngalak dek ka atas Nabi Ibrahim ngalak dek ka Nabi Ibrahim mun Nabi Ibrahim kak dintu mun bede kauma tak nyembah dek ka Allah lanyala melakukan perkara-perkara yang zalim napa tebun Nabi Ibrahim faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim ya Allah mun kaum kak dintu atoro dek ka kaula atoro dek ka agama na ajunan ki kak dintu kaum berarti termasuk dari kaum megula mun tak atoro de ka abdi na Guste tak atoro de ka ajarna ajunan Guste Allah ajunan ki mahanya por ka angkunya por kaum ka din tomi pola lain bekto ki atau bet nika Nabi Ibrahim keng mun Nabi Isa beda Nabi Isa kental masalah ubudian bila orang la ubudiyah tak sepak napa debun Nabi Isa ka din to in tu'adzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Jawabun Allah inang surah Al-Maidah warya. Mun pas beda dari kaum abdi no Guste tak mengikuti prosedur ibadah de keajunan letak sepak ibadah de keajunan adep Guste lah napa can panjenengan kenika engki kabulana ajunan yatub engki te yatub engki nika Nabi Isa tak pada Nabi Ibrahim mun Nabi Ibrahim kan alos mi pola lain bekto ki Isa pora keng mun Nabi Isa mun lebeda orang tak aro toro de ke syariat
meleng ra bekton apa jeung pakun karo ngangdi ngangan ngangaan ku rukuan leka din to napa debu Nabi Musa Nabi Isa intu adzibahum fa innahum ibaduk leka din to kuta yang kujukeun bi Nabi Muhammad enang kitab-kitab riwayat ni saya kocak kutubus sitamun nang pontuka disa saya paling masuk sesering yaci kan bade Sahih Bukhari, bade Sahih Muslim. Kutubus sitta ni kitab hadis 6 ruwa. Sunan An-Nasa'i, At-Tirmidzi, sese 6 kas. Lek itu kuta bade riwayat kak dinto Nabi Muhammad muntut kak dinto. Ketika Nabi Muhammad menyikapi umat akhir zaman engak mangken kak dinto Nabi Muhammad tak pas tina Guste mi pola intina korki anyama umat abdina meskipun tak abajang deki pola pas esapora enten kan gula penembian tak oleh terjebak di dalam kalimat mun ki anyama umat Nabi Muhammad ki beda harapan pakun masuk dek ke suar saing kena hadis lolos sebut bi gula penembian syafaati li ahlil kabairi min ummati tang syafaat rebe kida ke orang-orang sejerajetusa serejetusa ki beri syafaat embian pas andi pikiran oh munda iya arapa mun tak bojong oh munda iya arapa mun ngicok jengko ki anyamu umat Nabi Muhammad berarti ki beda arpen masuk swarga beda mun arep na masuk swarga keng ecang repagi kade mun la tak bojong wajib nyeper de ke neraka tapi semula tak bojong dia oke cari kan saya tanya ki kadari awwalu ma yuhasabu alaihi al-abdu as-salatu sepertama periksanin dekire ben apa jeung apa inje teu buna kan lanjut tore meletak jeung lanceng polana toko tele isa pakun karo oleh jerit tok marene kikirin bi kiai kok wa tu'ti man haramaka ban aparing panjenengan mandek ke orang haramaka seta abareng dek ka panjenengan leuni kepada sulit kia duaeun tipsnya Nabi Muhammad tutornya carana mun tara mulje andi pangkat mulje ya junepon Gusti Allah nya leburnya pora dek ke orang lain ben lebur areng pareng dek ke orang lain areng pareng dek ke orang lain ni ka artina napa artinya apa Ustad? Abri dek ke orang selakar tak toman abri dek ke abe. Kan mungkin abe abri dek ke orang selakar pelak ke abe itu kan biasa balas budi namanya. Balas budi. Budi dibalas. Iya kan? Budi jadeka balas budi dek ki abe. Budi balas dek ke abe. Budi balasnya mana jadi? Lekadin tu biasa nggak kena kak. Semalarat ni nganik ke le. Beda orang tak kenal misal contoh. Abe autang pese lambok ke budi 1 juta. Oleh seminggu serain bi abe. Pah oleh sebulan budi autang ke abe. Abe perpan andi pese 5 juta budi autang 1 juta dia ke abe. Kira beri apa tak beri? Mak tak kira din banbuk. Lulu kayak kaki kok. Malah kan sapene budi autang ke surur 1 juta. Surur autang ke budi. Bi surur serain oleh seminggu. Pas soleh sebulan budi ro tandi PC. Surur andi PC. Pah budi entar ke surur. Surur. Andi PC 1 juta ban kok terongin jemai ke bibiaya anak ya ke ponduk. Tero meli lemari, tero meli kitab. Surur perpanan di PC. Rakyatnya beri apa tak beri? Beri. Apa sebab pola? Nah abe sapena bulan sapena ngincem ke budi. Budi dia. Mak tak beri Coba minta tolong, pate tolong ke kanda iya. Kina punten. Contoh situ nggak nikah, bede budi entar ke budo. Budi tandi PC.
Tak toman long nolongin ke budo malahan lebur apuntaan budo. Aba coba akin budo. Pas mau temu tengah malam nelpon ke budo. Lo, andi pese bani 500 kok kayaknya teroy ke belanja bini rakyat lebih budo beri apa nje budir. Beri salah lah coba ke aba ki jam ngincam pese. Kina buntan. Lo ni kasi malarat, ni kasi anjurakin Nabi Muhammad. De remah aba saya bisa alam pe ke orang, saya tak toman aka sedekah, saya tak toman abento deka aba. Manteran pada bisa sami ngalakonin saja. Lanjut. Abghadul ibadi ila Allah man kana thawbahu khairan min amalihi. Abghadu paling etukanin. Abghadul ibadi paling kabulan na Allah sa paling etukanin ila Allah munga de ka Allah man kana man orang kana berde pasaraman thawbahu khairan min amalihi. Allah nika duka ontep beci de ke orang tampilan aksesorisnya lebih genteng etempen kalakoenna paden benda ya bu ambian pakaian masya Allah luar biasa kodung pasmina merek Elizabeth pas kelampi baju bermerek Tuneka. Mau nih ngembian raw mata tahu aja kunjeri ya. Sandal merek Elizabeth kia. Keng ambian culutnya ini. Ini kok awar kereng orang banyak. Lo nih kok Allah duka koreng ngak nih kak. Pakaiannya ganteng. King kalako na tak sepa. Kan mangkana mbian marabi gule bina cara mbian. Mbian ngiding kabar ki Siti Khadijah kak dinto sebelum wafat la ampun sedia aki tempat setengki enang swarga se aropa aki istana na Allah selakar Yusuf aki dek ke Siti Khadijah. Ngiding kabar gini kembian. Pas pariksanin Etalaa. Mak bisa Siti Khadijah andi tempat le sedia aki kade padahal belum wafat. Ternyata salah satu di antara cara Siti Khadijah paringi tempat setengki sareng Allah. Kak dinto tak toman tak toman ator cator sebelum Nabi Muhammad Abu Dhabu. Sebelum Nabi Muhammad Abu Dhabu, Siti Khadijah menang baik. Paham nggak? Ketika Nabi Muhammad Adebu, baru Siti Khadijah pas mator. Kak Dinto kalimatnya memang gampang untuk diucapkan, tapi sulit untuk dilaksanakan, betul? Ya memang begitulah kehidupan perempuan, apalagi berkaitan dengan aksesoris keduniaan. Wah, angel kawan. Lesaing kene kadin to para rabu. Siti Khadijah biar mun tero nang enggak Siti Khadijah sedia akhirnya tempat swarga. Neng. Laki sebelum mata bentar ba neng deh. Laki datang dari alakom dan tebarkan senyum yang paling indah, kemanisan yang keistuan di dalam hati. Ada contoh kerokan hati nama kita manis. Bian bah, kok teroan langsung bian, engki mas langsung acator. Keng mun kita abenta laki neng bian coba. Cek si banyak makin laki datang laku abe leci lesona kunyungup ke labeng. Ngaji hatam tolo juso orwa kunyungup kalabeng can abe tero dung tedung na abe lecek lesona ala ko kagudang abe nyacam ya sayang kene nang kento ni abe dicatatan gulang enang sarana jami usagir nyaman kita po as-sirajul munir
beda syair sapa ni kemunyena min khairi ma yattakhidul insanu fi dunyahu kaima yastaqimu dinuhu qalban syakuran wa lisanan dzakiran wa zaujatan salihatan tu'inuhu sakus pekus seartah beda etunya beda telok teti sepaan agama telok ni kemun terus sepa agama nak niku sabar di telok nika napan setelok ate asokor lesan kalaban dikera bini sesoleha taat kalakena mun bengal kalakena compet enaraka are ko kiburu ngarangi kopion dia lele kadin to ni kemuntero tunya kadin to muntero andi kesepaan agama nang tunya nika agama muntero sepa nang koodian nika telok nika lakar ko tubede napa saya pertama apa can kiburu hah asokor ate asok dua lisanan dzakiron lesana beca kalaban adik telok apa jan andi bini saya soleh saya taat kalake mun bengal kalake na compot enara tuh bulat aduh Allahumma sholli ala Muhammad lekadin to bararabu saya sangat abtina amul jaaki tadi mbian sepertama kipuru bagian binian pesepa kalah kena mbian pas atanya mbian ramun Siti Khotijah kan neng sebelum Nabi Muhammad Abu Debu mun laki na gula pas bui sabora pada megulera napa gula pak kunta abenta ya buni pas ta abenta mun laki na bui laki na mbian lada nikah oh ambian pakun karo ya positif lapar lagi nage tiba-tiba mulai dari nika laki bui nika Islam nika sepa berbahasa koreng bui ya bahasa kalaban isyarat jadi tak yang kuidin Siti Khotijah enang kadin toh menang sebelum Nabi ada bu jangkui kada ki jelas lagi bu isa bon Pamaria antakuna thiyabuhu thiyabal anbiya wa amaluhu amalal jabbarin akhirnya kadin to kalam bina ota berasop na ota aksesorisnya pakaian keduniaannya berpakaian seperti halnya enggak nabi keng kalako na amal enggak bagian pemerintah seta adil ke rakyat tuh lo nikah sekun karo sewenang-wenangnya bulan si andi pangkat jabatan sakoni andi salah sakoni ngicok sandal koman 3 tahun sedangkan korupsi selama berempat triliun kun karo berempat tahun lah ini kenyaman pejabat se taatil lah ini kesedeki bekal paling he sapa paling jaan na para rabu para cek beren lah teti deki embian nih ka calon bagian santri nadu tu taklim je teti kiai kapi deki mun teti kiai kapi boh palang hiang ko deki bagian kiai embian deki teti polisi mun teti polisi begdar sadar diri ru kana mun ros-koros ngangko tak habis saja siapa tak aku teti bupati teti presiden menteri DPR MPR masuk kapi malaya CN pemerintahan ya CN orang-orang kus bagus amin Allahumma pon saka dinto dari abtina ni sokoni kento mantereun padi bisa ngamalaki sateujana
Minabi beda pamator seta sopan gula sopora aki. Bisa fanti Rasulillah wa bi barakati awliyaillah wa bi sirri asraril Fatihah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.